karita gundaway gagayon ken kabsat keta mismo na datayo dito ya Supreme Hotel manipod iti Ciudad ti Baguio. Dito yung convention dagiti opisyales ang kariti na dunga-duma nga barbarangay iti probinsya ng Ilocos Norte ang mga kaibigan ket agtinawen nga maiasay si angkat daytoy nga daytoy ket iso iti gundaway met tapno digasta ket maisurupay maibagapay dagiti nasken nga obraan da kariti barbarangay nga ida ulwan gagayan ken kabsat iti karita gundaway mga kaibigan ket inte nga rod ipadanon daytoy panakiya sarsarida tayo ken ni ABC Federated President iti probinsya ng Ilocos Norte Honorable Elmer Pailon. Kumantiag yaman iti apo nga kakadwak iti liga iti probinsya tayo ng Ilocos Norte ta dito insayang kat tayo nga Liga Congress iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nga dito Baguio City iti nakangayan na kita talagang dakkel iti panagyaman po kinyada alaki nagpaiso na makita tayo met ket tagumpay kung nga yung ating Liga Congress talagang makita ti panang suportada iti probinsya tayo ng Ilocos Norte pagkakitaan iti panagkekaysa tayo iti Ilocos Norte papaenmet lang iti panimatmaton tayo eten tayo nga gobernador Macho Joseph Marcos Manutok kita da kami iti liga iti probinsya ket alam naman natin da kami iti frontliners so da kami iti adigi iti probinsya tayo so makita ti eten tayo nga gobernador ket nagatendar pay iti dito yung Liga Congress ken kadigiti nagkaado nga speakers tayo nga keynote speakers tayo nga imay nang isuro kadigiti agkaado nga adal nga income naadal nga dito yung panawen so madama so ongoing pa lang ganat tata so ado digiti income naadal nga dito yung Liga Congress ta makita iti gagarmimet nga talaga manayunan digiti adalmi iti ito yung Liga Congress para iti panang isayang katmi wenno panang implementar mi digiti proyekto iti barangay so digiti iti kasapulan mi tapno ammo tayo met nga narigat iti agserbino di mo ammo digiti pagalagadan iti barangay so no muna ta mo tayo pa nga nakadado digiti in download iti national government nga trabaho min so katulad nito madamang drug clearing ay kukan ni agent iti ideya kita dito iti may isang lecture nga adalen mit tata adalen tayo kung nakit di talaga nga tiket ti eten tayo nga presidente kita maikat iti droga iti lugar tayon so bapenmet laeng iti apo nga kadwak nga liga officials iti na dumadumang ili tayo iti probinsya tayo ng Ilocos Norte iti panakikikesada iti asosasyon tayo iti liga kita dakkel nga banag para iti probinsya tayo ta dito ket pakakitaan nga talaga iti unity iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. Sir, makita tayo nga very supportive dagiti mamayor ay ti pagpanday lang iti probinsya arot dito yung mo tibiyang kita naparagsakan nga permit talaga namnamain nga makatendar pay tentay nga gobernador tentay DILG Undersecretary Yosek Martin Dino kendi iti apo nga kakadwak iti sanggunyang panlalawigan ket may damit nagpakita ken may damit na ken andingay kadigiti apo nga barangay opisyales so pagkakitaan lang nga talaga nga nakasuporta iti buong provincial government
dagiti apong kakadwa tayo iti barbarangay. At yamyamayan mo una, itayatin tayo nga gobernador, Macho Joseph Marcos Manutok, uray nga Kapunat Manila, kahit nag-drop by nga imay dito Baguio City, tapno kahit nakamimet nga makadwa ken makadaupang palat ka dito nga Liga Congress tayo ay. So nakananos tayatin tayo nga gobernador. Okay po. So, kamao dyan na mensahem karigitay padam nga opisyales nga tuloy-tuloy sir, nga ada pa lang dito sir. At minsan kadigiti apo nga kakadwak nga serserbi iti barangay kita dito iti trabaho nga mutayo nga ramidan tayo dito nga barangay tayo kita sabi ko mataginanos tayo tapno kadigito nga maadal tayo kadito nga Liga Congress kita ipakat tayo iti area of responsibility tayo iti barangay tayo tapno para iti na progreso ken na pinpintas nga ili tayo iti Ilocos Norte. Sa